Hvað skeiði þið sett í kvöld? Góð spurning, það oft erfitt að greina þessi leiki strax svona, svona stutt eftir en við tökum bara heildina, við byrjum ágætlega, kraftur í okkur og fáum á okkur bara þarna, 8-9 mörk eitthvað og markaslan góð og höfum fullt af möguleikum líka til þess að hlaupa meira fram og það náði því ekki en þetta bara eitt mark í hálfleik en við vorum svona með tveggja markið voru sko og hefðum áttan að þriða fjórða sko og En síðan kemur náttúrulega bara seinni hálfleikur og þetta missum við náttúrulega Jón Þorbjörn út af fyrir, eins og ég sagði nú við hinna fjölmiðluna, fyrir gróft brot sagði. En með að hvernig þessi leikur þróaðist, þá hefði þá allir allt að fá rautt og hérna, mjög sérstakt. En jú, þetta riðlast aðeins hjá okkur og hérna, eins og með Sigurberg líka geti ekki spilað í seinni hálfleik, þar sem að hérna, Hann fætti svona snyggt á hnýið, en ég hef með stóra á, Adam gerði sína hluti ágætlega, en auðvitað þurfum við að skoða það betur og hérna, neini, og síðan kemst IBF fyrir með fjórum yfir og þá svona, þú veist, komast þær ágæður önn og... Það svona eins og þegar þau komast yfir að þá svona, þá eiginlega ekkert snúið tilbaka? Nei, þú veist, við auðvitað reyndum við og strákarnir að hrósa fyrir það skilið að gefa stengt upp, menn held áfram, en þú veist, við erum bara 2-3 bolta varða í seinna hálfleik og Vörninn kannski líka ekki eins beitt og við þurftum svolítið að rótera og svona fyrsti leikunum sem að svona tveir detta svona út á einu bretti Jón og Beggi en það einn leikur eftir og við þurfum núna bara að safna kröftum og fara yfir þetta og sjá hvernig að spilast. Aðeins að rauða spjaldinu, þetta svolítið stór ákvörðin í leik að gefa rauð spjald og já, fyrir mér að sjá ekki fyrir meiri grófarbrotin þarna var þetta svona svolítið bara fyrir leikinn sem slíkan og það ákvarðin sem þarf að taka á eftir þá þetta svolítið stór ákvarðin að taka engin spurning en ég meina þetta par sem búið að vera lengi og ég meina eftirlitsmaðurinn og þeir hafa hljóta undirbúið línuna reynda að koma hundra versmanni um eftirlitsmaðurinn og hérna sem mjög sérstætt líka en ég, þú veist, ég má ekki tala þessi dómara, það bara ef ég geri það Þá lendir maður í vandræði. Ég hef nú örugglega fyrir einhverjum árum þá hef ég örugglega tjáum ekki öðnum sem en þá lendir maður bara illa í því og hérna mér langar að vera með mínulega á fimmtudaginn og einbytta maður í því sem ég hef áhrif á. Við getum alveg lekt í svona. Við vorum ásettir með marga dóma og þú eins og sást oft í þessu leik og hérna, skrefdóma og annað skilur en auðvitað, ég meina IBVF, þeir voru óanar eftir fyrsta leikinn og ég meina er þetta ekki alltaf svona svo kannski ég þarf bara að skoða þetta en mér stæður minna rauða spjaldi þetta náttúrulega þú að hafa smá touch fyrir leiknum aðeins að lokum nú þetta komið í 8 leik og kannski það sem að gjaldkerinn hjá haukonum óskaði eftir en kannski ekki þú nei ég var spurðið þessu líka þú veist þessi hlutlösi hérna áhvamaður handkantik þetta náttúrulega draumur fyrir hann en auðvitað komum við hérna til þess að vinna og vorum þannig séð alveg bara ágætis plani síðan líka þurfa menn sko í látunum og þú menna að taka aðgerðirnar menn með ekki hörfa undan og þetta svona svipað eins og í seinni hálfleik leik 2 við þurfum að vera bara áræðinni og á móti þessari vörð þá er það skipulega breytist ekki það er bara að halda áfram og hafa trú á sjálfum sér